Мунньаҕы салгыы ыытыыга ыытыаҕа Уйбаан Баҕана Салаев, Саха омук кэнгириэһин лидера, онон иилээх-саҕалаах ыытыаҕын аҕыйах күнтэн тиийэн Уйбаан Баҕана Сахалыгар көрдөһөбүн. Аһа, махтал. Чэ, дьэ, ытыктабыллаах Саха кэнгириэһин сүбэтин дьоно, бу биһиги билигин саҕалаан эрэбит. Так, кворуммутун хомуйдубут. Бу сирэй кытта олорор дьон ахсаанын билигин этиэхтэрэ уонна Zoom-ҥа хас киһи баар диэтигит? Хоту бу манна төбөбүнэн олорачаар Туох 14 киһи бака ааҕылынна, ол аатыттан барыта 24 киһи баар. Николай Павлович. Ага, Николай Павлович, 16. 16 чөһүй боппуруос. Егор Петрович Оччоонно кини кине бар. Петрович бар. Сөп. Барбын, барбын. Сөп. Онон туран буллаҕына, куорум баарынан бу биһиги мунньахпытын арыйарбыт көҥүллээн. Так, отон биһиги мунньахпыт тэрээһин мунньах туох биһиги хаамай сүрүнэ оттон Бүгүн сийиэс тэрээһинин туһунан, тэрийиитин туһунан быһаарыы ылыахтаахпыт. Биһиги устааппытын тутуһабыт. Устаап буоллаҕына 2019 сыллаахха олунньу 15 күнүгэр ылыллыбыт туһунан форматынан ол быһыытынан барыахтаах. Итиннэ отой кылгастык этэр буоллахха, так ким эрэ мэһэйдиир итиннэ так устаапка буоллаҕа устаабы биһиги регистрациялаарыбыт туохтыы сылдьабыт оттон кыратык уларытабыт гынан баран биһиги бэйэбит сийиэскэ ылыммыт реформабытын тутуһуохтаахпыт. Ол туох промежуточнай диэхэ нуучалыы ыккардыгар туттулла сылдьар текстарын биһиги туһаммаппыт. Ону ол эһиэхэ бэйэҕитигэр ити сылдьар буоллаххытына устаапкыт баар. Ол устаап быһыытынан биһиги туох правление мунньаҕынан бу бүгүҥҥү сүбэ тугун мунньаҕын ыҥырдыбыт. Так? Онтон бу сүбэ мунньах буоллаҕына Саха Кэнгириэһин сийиэһин ыҥырыахтаах. Биһиги манна быһаарыахтаах боппуруостарбыт сийиэс болдьоҕо, мунньахха ыҥырыллар дьон ахсаана, улуустарынан квотаны ылыныахтаахпыт уонна буоллаҕына так саха Суох, манна ити ким эттэ дии? Егор Петрович мунньаҕа ыытар. Кини миэхэ биэрдэ. Дьэ Так, уонна туран буоллаҕына, Саха кэмпириэнсийэтигэр Саха кэмпириэнсийэ сүбэтин аатыттан биһиги этии киллэриэхтээхпит. Сүбэ уонна правление дьонун ахсааныгар, тоҕо диэтэххинэ биһиэхэ устааппытыгар ол ыйыллыбакка сылдьар. Сөп? Аны туран, Саха кэнгириэһин председателигэр кандидатуралары дьүүллэһии буолуохтаах. Ити биһиги туохха сийиэскэ көрүөхтээх, бүгүн көрүөхтээх боппуруостарбыт. Ол кэнниттэн түмүккэ араас сөп. Аны туран буоллаҕына, оттон биһиги бу икки чааска төлөөбүппүт, ол аата буоллаҕына алтаттан аҕыска дылы туох баар быһаарыыбытын ылыахпытын наада. Ол иһин ити кыратык ыксыыр курдукпут. Онон дьэ куоластанар боппуруостары төһө кыалларынан быһааран кэбиһиэххэйин. Сөп? Так. Өссө төгүл ити хатылыыбыт бу боппуруостары барытын туох сүбэ ылынар, ол сүбэ ылыннаҕына олоххо киирэр, биһигини кэнгириэспит сийиэһин ыҥырар кыахтаахпыт. Так, ону туран дьэ аан маҥнай биһиги болдьоҕу туохтара кэпсэтиэхтээх. Болдьохтуһунан болдьоххо ыллаана улуу биһигэр үс сыл туолбута. Вот онон буоллаҕына биһиги биллэн турар бу сыл тахсыбаккабыт, ото кыратык аһардыбыт, туохтаахтаахпыт, бу сийиэспитин ыытыахтаахпыт диэн. Ону буолла маҥнай муус устар диэҥҥэ хорунан көрбүппүт да кыамматахпыт. Онтон өссө бэс ийэ диэн эмиэ ураахтыы сылдьыбыппыт. Бэс ыйын хаҕаланыытыгар, төрдүһүгэр онтуйбут эмиэ кыаллыбата көстүбүтэ. Правление мунньаҕынан уураах ылбыппыт. Ол уураахпытынан Саха Кэнгириэһин сийиэһин ыытабыт бэс ыйын. 27 тиийэ 28 күннэригэр диэн. Тоҕо 27 чыыһыла диэн диэний диэтэххэ, 26 чыыһылаҕа Дьокуускай куорат ыһыаҕа түмүктэнэр. Вот ол иннигэр оҥорор туһата суох буолуоҕа, дьоннор ол ыһыахха үүрэ сылдьыахтара. Олоҥхо ыһыаҕынаан, бу Дьокуускай куорат ыһыаҕынаан уонна өссө Уус Алдаҥҥа спортивнай оонньууларынан. Сөп? Онон дьэ бу сүүрбэһиттэ чыыһыла, бэс ыйын сүүрбэһиттэ чыыһылата бу сөптөөх диэн биһиги толкуйдуубут. Та? Мунньахха ыҥырыллар дьон ахсаана. Мунньахха дьон ыҥырыллар дьон ахсаанын үс сүүһүнэн быстыбыт. Балтараа тыһыынча саха киһититтэн биир киһи талыллар кэлэр диэн отчуоттаах. Биһиги бу ыҥыраһытыахтаахпыт адьас аҕыйах киһи ыҥырыллара уонна сийиэстыыра астыга суох буолуоҕа. Так, уонна оттон куорума 151 киһи буолар. 151 киһи кэллэ даҕаны мунньах саҕаланар кыахтаах. Сөп. Онон ити үс үс диэн этэ, аны буллаҕына улуустар квоталара диэн бу оҥорбуппут. Ол буоллаҕына эмиэ туох олорор нэһилиэнньэтигэр саха ахсааныгар бу пропорциональнай буолар диэн көрбүт буолуохтаахпыт. Так, итинник. Уонна буоллаҕына биир өссө төһүрүк быһаарыы биһиги сүбэ киһитин ахсаанын 45-инэн хаалларыахха диэн. Бу биһи 45-инэн үлэлиирбит билигин хаамай табыгастаах диэн. Сөп? Уонна правление ахсаанын элбэтимиэххэ даҕаны, аҕыйатымыахха даҕаны 15 киһи буолара сөп диэн. Председатель хос талыллыахтаах. Бу манна буоллаҕына эмиэ кандидатуралары туруоруохха наада. Биһиги манна биир боппуруоһу бүтэһигэр дьүүллэһиэхпит, кэннин диэки дьүүллэһиэхпит туох диэн. Бу сүбэ киһини киһини киллэрэр дуу, эбэтэр киллэрбэт дуу диэн. Биһиги ханна даҕаны ханнык да быраабылабыт суох, холобура сүбэ кандидатураны киллэриэхтээх диэн. Дьэ, Онон туран ырбыт итинниктэр, онон билигин эргиллэн кэлиэххэйиҥ уонна саамай биир сүрүн боппуруоһу болдьоҕу быһаарыаххайыҥ. Так, болдьоххо ким туох этиилээҕэй? Дьэ, регламены быһабыт, хэптиэ. Павел Петрович. Павел Петрович. Так, Павел Петрович. Уонна буллаана мунньах секретаря Данилов Василий Трифонович Мэттиэ. Так, Чочоҕуна туох билигин куоластаан кэһиэххэйиҥ ити Данилов Василий Трифоновиһы, Сивцев Сергей Сидоровиһы, Максимова Марьянаны уонна Дьулустаан Осиповы куоластыаххайыҥ баһаалыста. Так. Бэһиин хаама өттөөнөн ааҕабын диэн. Онно ону куоластыаххайын диэн ыҥырабын. Бу ыһыах кэмигэр улуустартан дьон кэлэригэр табыгастаах онон үргүлдьү ыһыахха кэлбит дьоннор бу делегаттар эмиэ мунньахха кытталларыгар ордук табыгастаах онон бу чыыһылалары бигэргэтэр ордук буолуо этэ диэн этэбин. Бу сийиэһи бэс ыйын сүүрбэһиттэ сүүрбэҕис күннэригэр ыытыахха диэчилэр аһаҕаста куоластаан счетная комиссия, ааҕар комиссия үлээтин киирин Сергей Сергеевич. Зумнар эмиэ куоластыыр баар. Көстүбэт дьоннортон ыйытыахпыт. Бу айыл дьулурҕа истибэт Бурхалей Бурхалей көстүбэккин ди тоҕо көстүбэккин Виктор Егорова. Көстүбэт буолтарына комментарийга чатка оритуннар. Или куолаһына эттинэ. Куолаһына өйүүбүн диэн. Аа, оннук хаҥарын. Тутуннум диэн. Айыл дьулурҕа сзади это. Бурхалей, она Бурхалей Махаров, она Иса Уйгурова голосует. Оччоно ото билин большинство диэн буолла. А, билин тохтон, ха. Та, оччоно хас буолла, да? Сүүрбэкки де, холбан да. Аха. Холбан сүүрбэкки киһи өйөөтө. Онтон буоллаҕына билигин Утарааччылар баһаалыста куоластаан. Утарааччылар баһаалыста куоластаан. Так, зумҥа кэтэһэбит, зумнар эмиэ пока аҥарбаттар. Так, туттунааччылар баһаалыста куоластаан. Туттунааччы да көстүбэтэ, туох куоласта, утарааччы да көстүбэтэ. Сзади сүппүсү. За сүппүсү. Ол биир киһи турар дии. Туттунабын диэн чече. Жанна Барашкова туох диири утуттунна да. О, Эмиэ да за диэбитэ, эмиэ да туттунна диэтэ. Тохтоонор эмиийдэ бу Жанна Барашкова эһиги туох диэн куоластаатыгытый да против Туох ыытыллар күннэригэр да? Ата ууммутум диэн. Отон кэбитэ иккитэ ууннан. Тахтын тараныма. Бу куоластааһыны түмүктээтибит уонна болдьохпут бэс ыйын Бурхалей Макаров киттите? Ууммут эбит. Куоластаабыт киһи Куоластаах хас киһи куоластаах? Потом она вышла. Күбээтэ да. Күбээтэ да. Сөп. Биһи халкы барабыт. Мунньахха ыҥырыллар дьон ахсааныгар куоластыахтаахпыт. Так, биһи буолааны манна баарын эппитим курдук барыта 300 диэбиппит уонна аргуменнарбын кылгастык хатылыым. Бу аата балтараа тыһыынча киһиттэн хахаттан биир киһини биһиги ыҥырабыт диэн толкуйдуубут. Сөп. Онон буоллаҕына билигин саба быраҕан 300 диэҥҥэ биһиги куоластыахтаахпыт. Манна ким туох этилээҕий? Көрүмүн Ленскайга. Ой, итини куотаны билигин ыгыппаппыт. Билигин уопсай ахсааҥҥа. Сөп. Так. Уопсай ахсааныгар ким атын этиилээҕий? Уопсай кыттыахтаах дьон ахсаана 300 диэҥҥэ сөбүлэһэргэ диэн этиилээх. Так. Тыл этэр дьоннор ааккытын этэ-этэ хаҥараары, эптитоид тахына биһигини биһи бары бэйэ-бэйэтин билсэр буолбатахпыт, те бу зумнара ааттарын көрө олоробут. Так, атын этии суох буолла биһи куоластааһыҥҥа киириэххэйин. Бу ыҥырыллар киһи ахсаана 300 буоллун диэсилэр баһаалыста илиигитин уунан көрдөрүҥ. Счетнай комиссия үлэҕитигэр киирин. Так. Ага, так. Манна бары. Зумнар диэн куоластаан эрэ баһаалыста 300-кэ икки киһи көстүбэт. Ким көстүбэтий? Атахтар бара за за диэтилэр. Раиса Уйгурова көстүбэт Раиса Уйгурова көстүбэт уонна Хас буолла? Маннык гына бастаан очнойдар куоластахтай, онтон зумнар. Агарга үчүгэй буолар. Сөп сөп сөбүлэргэ. Үчүгэй. Так, ити анаара куоластыахпыт эһэ. Так, Оччоҕуна мунньахха ыҥырыллар дьон ахсаанын биһиги үсүүнэн быстыбыт. Аны улуустарынан куотаа киирэбит. Отон мин манна көрдөһүүлээхпин эттиэ. Бу манна биир сыыппараны уларыттыбыт даҕаны табылыссаны барытын уларытабыт. Эттиэ. Вот. Ону туоҕу Атын улуустар ахсааннарыгар төттөрү тааһыры көһөрүү баар буолуон сөп да. Буолуон сөп буолар. Ото холобур хайар улууска аҕыйах делегат тииһэн аатахпытына атын улуустартан онно эбэн биэриэххэ сөп да кэлбэт дьоҥҥо көһөрөн. Холобур мин бу Ленскайга боппуруостаахпын. Ленскайга биир эрэ киһи диэн итиннэ бу Александр Васильевич Саморцев баар уонна буоллаҕына биһиги Орто Наахараттан Владимир Бурцевы ыҥыраары гынам. Владимир Гаврильевич кини үлэбитигэр кыттыан баҕарарын биллэрбитэ. Итиннэ мен маннык этиилээхпин. Ити этиигэ маннык сыһыаннаахпын уонна суохпутун сөп. Суохха барабыланньаҕа Рыков Түгөр Петрович. Барабыланньаҕа полномочияны биэриэххэйин, биһи маны куоластаан бараммыт, холоро ханнык эрэ улуустан Бачча киһи кыаллыбат, сүүрбэ киһи оннугар 18 киһи кэлэр диэн даҕа, 14 оннугар 11 киһи кэлэр диэтэхтэринэ, олору бырабылыанньа боппуруоһу көрөн аттаран туруоруон сөп диэн. А в целом маннык ылбыт. Боломуочуйалыаххайын барабылыанньа. Сөбүлэһэбит. Отон оччоҕуна биһиги арааран куоластыыбыт. Аан бастаан буоллаҕына бу тугу квотаны сүнньүнэн ылынарга диэн куоластыыбыт. Онтон буоллаҕына правлениеҕа эптиэ холобура чэ ити мин маннык өйдөөтүм. Ханнык эрэ улуус, допустим, Горнай этэр, биһиги сэттэ киһини кыайан ыыппаппыт, биэс киһи диир. Икки миэстэ тахсар, Оччоҕо туран буоллаҕына бу Ленскэйгэ ити метринэн икки киһи биллэн биэриэн сөп диэн. Итини итинник туспа куоластыахпыт итини сөбүлэһэр буоллахпытына. Ордук чуолаан куорат. Так, чэрэ туох зумнар ким этилээҕий? Ленскэйтэн Соморсо тыл этэр кыахтаахтар. Этэрэ дьэ кылгастык туох иһинэн? Бу хойуккуһулларга перепись иҥин барар, онно саха омуга эҥин диэн араарыы суох уопсайынан киһитиллэр ахсаанын ааҕаллар. Эбиэскэй аҕаттан ыла ол балтараа тыһыынча саха диир отой сыыһа тоҕо диэтэххэ хойуккуһулларга специалист үлүгэр кэллэ биһиэхэ ити ньиэппит, газпыт иҥиммит Уол учууталлар, быраастар саха эдэр ыччата элбэх кэллэ. Ол иһин ити биир киһи булугурдаах улахан 40 тыһыынчалаах дьонноох улуустан аҕыйах диибин мин. Икки-үс киһи наада этэ, аата. Миэхэ баар. Иһиллэр да. Чэ, Зиновий Иванович. Мин буллам ити маннык сөбүлэ Мэҥэ Хаҥаласка 20 диэн дии. Сөп. 20 вот Мэҥэ Хаҥаласка. Ону ону буолла мин маннык гынаарынабын. Ааспыкка били тобус толору буолан бараммыт киирэрбитигэр ото биллэр биллэр биричиинэнэн олох аҕыйах буолан киирбиппитэ. Ол иһин буоллаҕына мин маннык этиилээхпин Уйбаан Иванович. Ити ыраах дьоннорбутун хатаҕалыыһатыаҕын биһи мэҥэлэр кэм чугас буоллахпыт дии. Онон биһигиттэн хардыан ити Ленскэйгэ иҥ биэриэххитин сөп диэммин мин этэбит. Так, отон итини оччоҕуна правление быһаарыытыгар биэрэр туох диэниҥиний бэйэ санааны этэр. Мин сөбүлэһэбин. Правление биэритигэр сөбүлэһэбин. Сөп, махтал. Это Ленскэйтэн биир киһи кэлэрэ диэн кырдьык хомолтолоох баайа. Сөп. Ону итиннэ туох биир момены этэн кээһэрбэт диэбин, холобура, Мэҥэ Хаҥаластан 20 киһи Отон эн этиигин ылыныахпыт диэхинэбит, һэ? Ити ити барыта сөп. Онон баран били тоҕо маннык гыныыга эмиэ интерес баар диэтэххэ били биһиги кворуммутун эмиэ толорорбутугар Мэҥэ Хаҥаластан элбэх киһи буолара үчүгэй диэн эмиэ кэтэх санаа эмиэ баарын билинэргэ тиийиллэр. Сөп дэтигин. Дьэ чоно биһи билигин халгы баран иһэбит билигин буоллаҕына этии киирэр туоҕу квотаны сүнньүнэн ылынарга диэн. Бастаан очно дьоннор куоластаан, онтон туспа зумнар. Так, бастаан билигин куоластааһыҥҥа киирдибит. Туохтар бастаан куоластыыбыт бу сирэй мунньахтыы олорооччулар. Утарбыттар бааллар да очнайга. Туттумуттар мехоттар. Нааданы билигин зумнар баһаалыста куоластаан. Биһиги курдук билэ ааҕарбыта чэпчэки диэн специалистар быһаардылар. Манна Айыл дьолугар Айсей Гурова, Майаана Морот уонна Клара Иванова. Охта. Семен Андруһов кэллэ. Марианна Аҕыс киһи туохха зумма аҕыс киһи. Онтон ким утарарый? Зумҥа. Семен Андросов Ким туттунна? Семенова Марианна. Ата туттуннубут бу хас да киһи туттунна була көстүбэт. Көстүбэт дьоннору туттубуттарынан ааҕабыт. Хас буола барда? Түөрт киһи туттуммут. Аҕыс киһи. А, чааппа илиибин ууннум Майаана Морот. Майаана Морот за диэтэ. Тоҕус киһи, зум тоҕус киһи. Чат киһини учетта хоп буолла дии. Секретариат учетта. Чатынан учеттара буолла. Удары оһох. Удары оһох. Все. Так, чэ, этэҥҥэ иһэбит, туох уустук боппуруостары иһин быһаардыбыт. Чааҥаара ааста. Так, биһиги болдьоҕу, дьон ахсаанын, квотаны бигэргэттибит. Аны Егор Петрович уонна Зиновий Иванович этиилэрэ. Так, туох диэн, бу холобура туохтары кытары, улуустары кытары сөбүлэһиинэн, холобур, сорох улуустар бэйэлэрин квоталарын харбыйар буоллахтарына, только ону правлениены кытары кэпсэтэн, сүбэлэһэн, председатели кытары сүбэлэһэн, туох-туоххайын туоҕу квотаны атын улуустарга бэрсэр бэрсэр кыаҕы правление правлениеҕа быраап биэрэбит диэн. Хамсааһыннары. Аа, онон судургутук эттэххэ, правлениеҕа квотаны хамсатарга быраап биэрэргэ диэн, уонна биллэн турар правление ону нуучалыы эттэххэ злоупотреблять не будет, туохтуу уһуга куһаҕаннык туһана уһуга диэн эрэллээх онно туохтуубут бигэтик эрэнэбит. Оччоҕуна буоллаҕына туох квота ахсаанын хамсатыыга Саха Конгреһын правлениетыгар быраап биэрэргэ диэччилэр боломуочуйа биэрэргэ бастаан куоластыыр туох сирэй кыттааччылар баһаалыста. Сүрүннээн холоро кыччатыыны холоро Ленскэйгэ улаатар атыҥҥа олоҥҥо улаатар буоллахха кыччатыыны сүрүннээн куораттан оҥоро сатыырга диэн анаан этим. А, оттон ити ити көннөрү ханаабытынан. Сөп. Оттон атак уопсайынан туох араас туохтар баар буолуохтарын сөп. Сөп. Чэрэ, оччоҕуна итини боломуочуйа биэриитин туһунан өйөөччүлэр сирэй кытта олорооччулар баһаалыста куоластаан счетнай комиссия үлэтигэр киирэр. Сирэй олорооччулар уоһа туттуммуттар, оһохтор, утарбыттар оһохтор. Аны били ыраахтан олорор Зум, зум куоластыыр. Куоластыыллар. Бастаан за. Биир, икки, үс, түөрт, биэс, алта, сэттэ, аҕыс, тоҕус, уон. Уон, уон, уон киһи Чаатка туоххайдык чаатка? Чаатка хуруйаххына хөпкө. Марьяна Афанасьевна Колосавдо. Ахтыбыт, ана Так, туох утарбыттар Зумга бааллар дуо баһаалыста манна уох манна бары единогласно куоластааппыт Зумга утарбыттар баһаалыста куоластаан Так, утарбыттар уох туттуммуттар Өчөти эппиттэр туттуммуттар кири Бу Халил Макаров иһи куоласкын Бу Халил Макаров биллимээри гынна. Куоласкын хаҥал эрэ баһаалыста. Истэр буоллахпын. А, бу диэки көрдүбүтэрэ? Чайбыт оҕус буолар да? Күлбэт оҕус киһи. Күлбэт оҕус. Сүүрдээхте киһи. Онто күлбэт оҕус буолбут. Күлбэт оҕус киһи. Так, аны буллаҕына халгы барабыт. Туох саха кэнгириэһин сүбэтин киһитин ахсаанын көйдөн биэһинэн хаалларабыт дуу, уларытабыт дуу диэн бастаан итини кэпсэтэбит дуу или правлениени бастаан кэпсэтэбит дуу хайдах сүбэни бастаан кэпсэтэбит Сүбэни буолла. Сөп. Онон буллаҕына сүбэ сүбэҕэ ким туох этиилээҕэй баһаалыста микрофону биэрэргэ бэлэммин. Этиилээх буоллаххытына этиҥ. Түрдэн биэстэн элбэх оҕусто хайдах Дьэ, түөрт биэстэн элбэх буолбатах, хөп диэн. Бу мантан аҕайыыга хатаммата буолуо. Ким туох этиҥ Туох диэн аспыкка аспыкка мин өйдүүрбүнэн 405 делегаттан Түдүн биэс сүбэ чилиэнэ диэн математическай таһарааһын буолбут. Быһырыга делегаттарбыт ахсааны 300. Ону оттон тугу отукка ылла түһэриэххэ сөп диэн. Улуустарбыт представительство уже было. Сөп, сөп, сөп. Оччоҕуна бэринэбин, төттөрү олоҕун. Чугуйабын. 35 улуус баар этэр бар. Бигэ бааһына этэр. Баба зумга бигэр үтүк. Дьэ, бигэр үтүк. Туохха ити үбэҕэ 45 киһи дьигэһэ. Ол гынан баран 34 улуус баар буоларын быһыытынан 34 улуустан дьоннору талар ордук этэ. Биирдии улуустан биирдини. Ол булгуччу ол Булуҥҥа олорор киһи кыттыахтаах диэн буолбакка, Булуҥтан киин куоракка олорор дьону эмиэ дьиҥэ үбэҕэ киллэрэр эбэтэ диэн итээн ол. Ахсаана 45 хааллык. Ити условиялаах булгуччу 34 улуустан киһи бар буолта. Биирдии улуустан биирдэ киһи. Билигин ол биир киһи 45 улуустан сылдьар. Сөп, сөп. Бу биһи билигин улууһу туохтаабаппыт. Билигин бу ахсаана эрэ куоластыыбыт. Так, өссө ким этиилээҕий? Он ахсыс, он ахсыс киһи. Он ахсыс буолла. Миэхэ буллаана бу 45 сүбэ киһитин иһигэр Дьулустан биир киһи кэллэ. 2-3 профессиональный юрист надо. Активно үлэлиир. Алексеева Зоя Алексеева Зоя эбии кэллэ. Кэрэ, так, дьэ туохтахай? 45 диэн этии киирдэ уонна атын этии киирбэтэ. Биир этии киирэн иһэн тохтоото. Так, онон куоластааһыҥҥа киириэххэйин. Сүбэ ахсаанын 45-инэн хаалларарга диэччилэр бу сирэй кытта олорооччулар баһаалыста илиитин уһун. Счетная комиссия үлэлиир. Тоҕус киһи. Тоҕус киһи за. Икки киһи. Раиса. Раиса. Раиса Уйгурова уонна Клара Иванова Сүбэни 45 киһинэн хаалларар эмиэ. Зум болсады. Чэ, икки киһи туттулар. Манна бу олорооччулар бары куоластаатыбыт. Сирэй олорооччулар хас киһи диэтигит? 18. Уонна буоллаҕына зуб олорооччу тоҕус. 18, тоҕус, сүүрбэһэттэ киһи. Так, икки киһи туттуммутунан ааҕылынна. Сөп барабыт правление дьонун ахсааныгар. Билигин бу правлениебытыгар 15 киһи сылдьар туох үс сыллааҕы биһиги баһаарыыбытынан. Вот, онтон буоллаҕына так, туох билигин түөрт киһи правление киирэмэн тахсыбыта. Ол оннугар буоллаҕына үс киһини ылбыппытынан билигин 14-пүт диэн ити для сведения этэбин. Вот. Ол гынан баран оттон 15 сөптөөх курдук бары өттүнэн. Вот оттон биһиги билиҥҥи турукпутунан кворума мустууга кыаллар диэххэ наада. Вот, дьиҥэр кэлин кэнниэн бөһүбүтэ, ол гынан баран биһи хана мин ханыахпар билиҥҥи турукпутунан кэҥэттэхпитинэ көнүөхпүтүн сөп диэһэн Онон 15-инэн хаалларбыт хаалларыахха диибин, ким туох этиилээҕий аһаҕаста. Сөбүлэһэргэ. Сөптөөх, сөптөөх. Наһаа айгы буоллаҕына куборумҥа иҥин эрэйдээх буолуо. Зубнаттан баһаалыста туох этии баарый? Атын этии киирбэтэ. Киирбэтэҕинэн сибээстэн 15-и куоластыырга киириэххэйин. Так, бу сирэй кыттааччылар баһаалыста 15 правление ахсаана 15 буолун диэхтэр иитин уһун. Бары да? Счетная комиссия. 18 за. Так. Тоҕус, тоҕус киһи. Тоҕус. Оны эмиэ Клара Иванова Раиса Уйгурова. Ити дьон сибээстэрэ мөлтөөтөр Сөп. Оччоҕуна буоллаҕына ити Так. Итиннэ эти Киһи зумҥа куоластаата за. Ити Икки киһи туттуммут да. Чэ, чэ билигин туран буоллаҕына туох бу Саха Кэнгириһин председателигэр кандидатуралары дьүүллэһии диэн боппуруоска киирэбит. Бу эмиэ суолталаах боппуруос. Манна бу боппуруоһу биһиги билигин хайдах кэпсэтэбитий диэн. Туох биһиги билигин буоллаҕына просто туох кандидатура даҕаны аата ааттанан сөп диэн ити биир. Иккис боппуруос сүбэттэн этии киллэрэр наада дуо съезкэ диэн. Вот. Эбэтэр буоллаҕына съезд бэйэтин быһаарыытыгар онно миэстэтигэр киирбит этиилэринэн эрэ туохтугут диэн туохтан сүбэттэн этии киирбэт диэн. Чэ итиннэ ким туох аналаах баһаалыста этим. Сүбэ Үлэлии сүбэлэр, олор билэр бохсон дии. Манна улахан вопрос кэҥээбэтэ буол диэхинин, вопроска кэпсэтии, этии, оттон съезкэ хайаан даҕаны этилэр баар буолсун сөптөөх буоллаайт. Бай баарар. Кандидатуралар такыахсын сөптөөх буоллаайт. Оттон бу суох сүбэ уонна правление үлэлиир дьоннор ааттарыттан буоллаҕына, холобура манна Саха Кэнгириһин лидерэ дьоҥҥо норуокка биллибитинэн даҕаны, үлэтинэн барыбытыгар биллэринэн Иван Иванович Самаев, онон кини аатын биһи туохтаҕына хаарбахтаабакка ааттыахпытын сөп. Онон сүбэ аатыттан кини кандидатуратын киллэрэргэ тыл көтөҕөбүн. Бигэ диэн Бигэ диэн Мин эмиэ Егор Петрович этиитин өйүүбүн. Атын Иван Иванович бу кэккэ ааспыт үс сылга үрдэх үчүгэйдик үлэлээн кэллэ. Бу сүбэ уонна бырабылыанньа үлэтэ үрдээх үчүгэйдик атын кыалларынан үлэлээн кэллэ таһаарыылаахтык. Онон оттон мин эмиэ Иван Иванович кандидатурата алгыы үлэлиирэ буолла диэн баҕа биллэрэбин. Мин эмиэ этиилэргэ үлэһэбит. Куоракка кэлбиттэн Иван Ивановичка тэрилмитим элбэх. Олох үйүргэ диибитти этин. Так. Бигэ ититин ууран баһаалыста. Бу хакайынныы аҥардас самаайдар оҕото баар буотах диэн этэрнибин. Онно олору күннүү хахыттан хахалар түмсүүлэрэ демократты национальная демократическая хамсааһын диэн ааттанар. Ол биһиги халҕааччылар буолабыт диэн Онон демократия Үрүн ирдэбилин тутуһан, булгуччу кырата икки киһи баар буолта. Халалтаҕа, это онтон били күрэстэһии курдук уонна кистэлэҥ куоластааһын баар буолта. Самаев Иван Иванович Россия демократическай хамсааһынын чилиэн партия, партия, онон эн демократия туһун булгуччу тутуһан туран, бу Конгресс бары кыттыылаахтара итиннэ демократия үрүн ирдэбили кистэлэҥ куоластааһын уонна икки киһи күрэстэһиитин кырата икки киһи. Мин ону булгуччу хас да киһи күрэстэһиилээх баар буолуохтаах диэн этии киллэрэр. Күрэстэһии. Үс такие буоллум. Сөп, оччоҕуна Сөп, оччоҕуна буоллаҕына туох сүбэттэн этии киирэрэ сөп сыһа дуу диэн ити ким бигэ не туох диигин? Эбэтэр сүбэттэн икки киһи киириэхтээх диигин дуу? Уопсайынан этэ. Кини уопсайынан этте, ону хаттаата. Сүбэҕэ үстэ киһи буолду. Ээ, туохха съезкэ, съезд киһи буолду. Сүбэ биири киллэрэр. Сүбэ биири киллэрэр. Ото кини этиилээх туох? Оны кини билин этиилэ этте, оны кинини Конкретно конъюнктура бар диилэр. Сүбэ атыттан бир киһи киирэр хеп туһуктур. Биһи буллаана бастаан оччоҕуна вот эти боппуруоһу икки туохха састааптан аныктаахпыт. Зоя Владимировна туох диэн ыйытар? Ити бигэ этиитэ со-председателлэр диэн баар буолуохтаахтар дуу диэн или альтернатива баар буолуохтаах Именно, именно куоластааһын киирэргэ. Быыбарга кандидатураны этэр. Оттон ити билигин бигэр үүйэппитин курдук оту съезкэ хас да киһи турар сөп буолла дии кандидатура председательгэ икки дуу үс киһи Онтон сүбэ бэйэтин кандидатураны биири киллэриэхтээх. Онтон атыттарын да съезд бэйэтэ эмиэ туруорар бырааптаах буолла дии. Онон мин этиим сүбэттэн биир киһини Оттон бүгүн да буолбатар кэнники ааттаан бүгүн бааччы да кэбит. Бүгүн бааччы да кэбит, оччо биир сүбэттэн биир киһини киллэрэбит диэн баһааран кэбиһэбит. Уонна дьон-сэргэ өрөбүлүн, общественность өрөбүлүн сыһыарар киһи диэн. Так, биһиги буоллаҕына тугу куоластааһыны бу бу боппуруоска быһаарыыны икки чаас көннөрөр сөптүөхүнүбүт. Бастакы чааһы буоллаҕына туох сүбэ съезкэ этии киллэрэр киллэрэр дуу, киллэрбэт дуу диэн. Хөп буолбат да? Оннук оннук бастаан ити боппуруоһу быһаарыаххайын. Ол кэнниттэн баҕар холобура киллэрбэт диэн буоллаҕына иккис боппуруос турбат, салгыта турбат. Вот. Ити кирдик. Онон буоллаҕына өссө тиибэт итиннэ сөп итинник боппуруоһу туруорар. Онтон холобур атын этиилэр киирэр буоллахтарына кинилэр ханна туруораллар сийиэскэ турар. Сийиэскэ бэлэмнэнэн кэлэллэр. Атын этиилэр да сийиэскэ бэлэмнэнэн кэлиэхтээхтэр. Үөтэбитинэн бигэ булан туох диэн Бу манна Совет аттан чэбити киирдэ. Ол киһибитин баһарбытыгар альтернатива баар буолуохтаах. Кини тайбаппыт, кини киһи бары иһиттибит. Оннук диэн киниэхэ буолай. Оннук этиитэ буол. Логично. Съезкэ демократия уставынан көрүллэр, онон бұл демократиянан бары бол. Ол bir киһини таларбытыр альтернатива бар болар бу диэн. Бу вопроска микрофону мен ылым. Кылгас кэмҥэ Онон буоллаҕына дьонно киниэхэ сүбэ дьоно олорбут. Онон буоллаҕына сүбэ позицияты быһаарыаххайын. Онон те мааны баймас эбити курдук бастатан маннык боппуруос турар. Сүбэттэн биир туох кандидатура туруорары туруорар диэн ааҕааччылар куоластыаххайын. Бастаан баар дьонтон илиигитин көтөҕөн. Биир киһи Сүбэттэн биир киһи. Сүбэттэн биир киһи. Сүбэт бэйэтэ туруорар. Баҕар биир киһи туруорар, икки киһи. Оттон олору ол онно эмиэ этии киирэ буоллаачы. Мин этии киллэрбитим холобура. Сөп. Сүбэ туруорар диэн. Сүбэ туруорар диэн. Ой, туттун хатта, ой. Он ким туттунна? Бары көтөхтүбүт дии. Ачча 16. Аны 18 этибит. Ким барбыта, Алеша? Туохха бар? Зумга бар. Оны зумунан кыттааччылар Дьулус туохтара Э, зумнар колостугут. Марьяна, хас киһи тутунна? Биир киһи Иван Иванович. Нурхалей за, Сомоҕо за, Ильин Николай за, Виталий Константинов за, Соморсов за, Бигэр за, Семен Андронов за, Жанна Лашка за, Зиновий за, Тоҕус киһи за, Клара Иванова туттунан олорорду, против Жанна против голосует? О. Клара Иванова туттунна. Өйткені точно тигәрі за ары. За тоҕус, биир туттунна. Сөп, онон боломуочуйабытын бигэргэттибит. Вопрос сүбэ киһини билин лидери председателя туруорар диэн буолла. Быһаарыы ылылынна. Протоколга киирдэ. Онон билин ону толоробут. Онон буоллаҕына түөрт киһи бу вопроска этиитин эппитэ, барыта сөп түбэспиттэрэ этиибит. Ону ол тоҕото эмиэ өйдөнүллэр соҕус. Биһи эрэ буолбатах, сүбэ бу мунньаҕын дьоно эрэ буолбатах, саха омук дьонун эрэбилэ, общественнай тэрилтэлэр халааччыларын, активистарын үгүстэрэ, баһыйар үгүстэрэ араата эрэбиллэрэ эмиэ барыта биир киһиэхэ аһыстар, Уйбаан Иванович Самаевка. Онон дьон норуот эрэбилин өрө тута сылдьар киһи, онон эппиэттэһэр, толору эппиэттэһэр киһи диир лидердээхпит. Онон биһи лидербитин эмиэ бигэргэтиэххэйин. Кини кандидатуратыгар куоластааһыны аһабын. Онон куоластааһыҥҥа киирэбит. бастаан бар дьоннор. Ким Уйбаан Иванович Самаев саха кэргэнин лидерэ буоллун, председателинэн куоластааһыҥҥа съезкэ киирдин диэччилэр. Куолас илиибин көрүөҕүҥ. 16 за. Биир киһи туттунна. 16 за. Суох. Аны Югус куоласта. Зумунан. Баба Шамаева бу съезкэ сүбэ туттар кандидатура киллэрдэ. Манна тыл эппит дьоннор Шишигина, мин Шишигина манна реплика өйүүллэр. Икки кэлэ киһи кандидатура баар мүптөөх үс даҕаны. Утарааччы. Куоластааһын бара турар зумунан. Ньурбаттан диэн Демократия. Туттуннуу дьоннор бааллар да, туох да. Клара Иванова эрэ бар. Оччону за хай. Аҕыс за биир утарбыт. Уопсайа биир биир утары икки туттуммут уопсайа. О, биир утары биир туттуммут. Аҕыс за. Амаев уонна Мин зума эттим Evet, онон боппуруоска бу боппуруоска быһаарыы ылынна, алгы микрофону баймаас биэрэбин. Так, все, биһиги буоллаҕына биир час иһигэр туоҕу куоластааһыннаах боппуруостары бүтэрдибит. Билигин арааска киириэххэйин. Биһиэхэ билигин өссө биир час баар. Ол биир чааһы үчүгэйдик толору туһаныаххайын. Бу сүбэ мунньаҕынан диэн. Сөп. Бу манна буоллаҕына, оттон билигин оттон көстөр хайдах туох ыытыы бэл сүбэ мунньаҕы сүбэ мунньаҕын ыытыы уустуктардааҕын бүгүн холуура 18 киһи кэлэһэртэбит 19 кэлэһэртэбит 18 киһи бу илэ уонна зумнаах буоламмыт этэргэ дылы куотабыты хитэрэммит аан бастаан дьэ бу зумунан куоластааһыннаах мунньахтаатыбыт. Сөп. Оннуттан туох бу съезка көрүллэр боппуруостар бу бу боппуруостар бастакыннан быһаарыахтаахпыт. Онуттан съезд повесткатыгар тугу киллэриэххэ сөбүй диэҥҥэ миэхэ билигин этиилэр киириэхтэрин наада уонна олору биһиги фиксируйдуо этибит. Туох туох диҥ? Бигэ өрөкөй ыйытар. Истэбит. Тохтора. Бигэ өрөкөй эйэхэ туох биэрем эрэ? Зу. Холбон. Мустар диэбит биллэр дуо? Ханна бэтиэни көҥүллэттигит дуо диэн ыйытабын. Пока ох. Суохкай пока ох. Оттон баҕар айылҕа булуоҕа. Сайынынан дьиэ туһанар. Оттон дьиэ булар уустуктардаах баар буолуо. Чэ, чээрэ. Так, чээрэ тугу кэпсэтэбитий? Онон манта халгыы. Баалыста. Так, чээрэ, Валерий Николаевич, тугу кэпсэппэ? Микрофон бар. Так, үс мүнүүтэ тутуһабыт. Иван Иванович, Жанна Барашкова, Дултан Осипов уонна да атыттар проблеманы билэллэр. Биһиги Бу кэлэр сылтан үөрэх сылыттан төрөөбүт тыл үөрэтиитин, төрөөбүт тылынан литература үөрэтиллиитин олус күүскэ хааччахтыыр туох быһаарыы киинтэн кэлэн турар. Ону киинтэн бэрэстэбиитэллэр кэл үөрэх бу эйгэтин бэрэстэбиитэллэр кэлэ сырыттахтарына биһиги өрүппүт уонна атын республикалар бэрэстэбиитэллэрэ ону сөбүлээбэттэрин биллэрэн тураллар. Ону биһиги этиилэри көрүөхпүт, толкуйдуохпут диэн барбыттара. Ол гынан баран ити балаһыанньа ым-тым, туга да биллибэт. Ол иһин буоллаҕына биһиги бу конгресс сүбэтин иһиттэн Сийиэһин аатыттан ити боппуруоска хайаан да санаабытын биллэриэхпитин наада. Ото сийиэс аатыттан буолара, ити ыраах соҕус буолара буолуо, эрдэ быһаарыллан хаалыан сөп. Онон билигин сүбэ аатыттан итиннэ биһиги чопчу позициябытын биллэриэхтээх. Бу тыла суох, омук суох, онон тыл туһуттан сэрии буолар, ити буола да турар. Онон Ити омук баар буолара, суох буолара тыын боппуруос, онон биһиги хайаан даҕаны Саха конгреһа диэн ааттанарбыт быһыытынан ити боппуруоска хайаан да позициябытын биллэриэх тустаахпыт диэн мин этии киллэрэбин. Уоннаттан уопсайынан бэйэбитигэр кыаллар да боппуруостары кэккэ министерстволары күһүүн сыһыаннарыттан хайааһын баар, уопсайынан хайда эрэ аахайбат сыһыан баар. Онуоха баҕар биһи эмиэ хайдах эрэ туспа куруук ылынабыт дуу, хайдах дуу ити боппуруос Егор Петрович эмиэ бэккэ үчүгэйдик билэр ити боппуруостары. Ыраахтан куруук бэлэмнээн ылынарбыт наада буолуо. Холобура, биһиэхэ билигин иһитиннэрэр-биллэрэр хампаанньаҕа холобур араадьыйа бириэмэтэ олох элбэх. Онно ол кинилэр тугунан хабыахтарын билиминэ диэби курдук хос-хос бу информациялары игин атын материаллары хос-хос ыыталлар. Ол бириэмэ ол дьигинэн бу тылга литератураҕа сыһыаннаах биэриилэр, анал биэриилэр баар буолуохтарын сөп этэ. Телевидение эмиэ биир оннук уонна хаһыаттарга эмиэ хаатар ыйга биирдиитэ туох рубрикалар, анал рубрикалар баар буолуохтарын сөп этэ. Ити курдук билиҥҥитэ мин этэрим. Баҕаһынаан диэн бу управлениеҕа эбэһээт Эдуард Романов диэн туох туохха совет үбэҕэ баар туохха советка үбэ мунньахха туох эбэһээт 15 киһигэр икки дуу үс дуу юрист наада международник уонна правовед Ин биир наһаа харамайдыыр боппуруоспут. Оттон ити семья туһунан эттилэр. Дьаһан итинник этилээхпит. Эрдэ бу баһа ханаан уол съезкэ кандидатуралары. Никитин Макарович мен мақтанабын. Уонна ити ыччат тоҕо диэммин ыйытыахха баҕарабын. Холобур, ити улуустарынан да улуустарынан диэтиир гына баран, манна улахан үөрэх заведениеларыттан, университет курдуктан эбэтэр былаана ити тыа хаһаайыстыбатын академиятыттан делегаттары дуу, ыччаттары биһи тэйитиэ уохтаахпыт диэн өйдөбүллээхпин дии бэйэм. Аны өйдүөххүт дии Чэчигит. Так, алты баран иһэр ким туох Так, Зум. Нина Герасимова Биһиги ааспыт туохха ити промышленнай улуустартан хахалы эйгини тэрийиигэ диэн дьоннору били хайы Ытыннара сатыахха игин диэн элбэх тыл этиллибитэ. Нерюнгриттэн кэлбиттэрэ, Алдантан кэлбиттэрэ, Ленскэйтэн эмиэ бааллар этэ. Ол эрээри бу өттүгэр үлэбит мөлтөх соҕустук ыытылынна. Дьиҥинэн буоллаҕына, этиким Александр Васильевич эппитин курдук, хаха хахалар онно элбээн, ото специалистар элбээн, Алдаҥҥа да элбээбиттэр. Нерюнгрига даҕаны холобура күүстээх соҕус сахалыы эйгэ үлэлии турар диэн истэбит. Онон ити өттүгэр үлэбитин күүһүрдүөхпүтүн уонна ити эппит квотаны бигэргэппиппититтэн сорох элбэх квоталаах улуустартан көҕүрэтэммит, хайаан даҕаны ити промышленнай туохпутун үлэбитин улуустарга үлэбитин күүһүрдүөхпүтүн наада диэн ону тоһоҕолоон өссө төгүл бэлиэтиибин мин. Так. Сөп, чэрэ, салгыы баран иһиэххэ. Так. Дистанциялар, зумнар өттүттэн этии баар дуо? Сирэй кыттааччылартан этии баар дуо? Так. Чэрэ, бигэтэ. Илиитин уунан бу Чэрэ. Бу үһүс түмүктүүр конгресстыгар татаардартан дуу, башкирдартан дуу, хакастыттан дуу дьону ыҥырыахха диэн биир ыйытыылаахпын. Уонна буоллаҕына конгресс кыттыылаахтарын ахсаанын элбэтии туһунан биһиги хайдах быһыылаах үлэлиэхтээхпитий диэн ыйытыылаахпын. Устааппыт баччааҥҥы бэлиэтэннэ бэлиэтэммэтэ дуо диэн эмиэ кэпсэтиитигэр тэрийиэххэ эбитэ диэн этээри гынабын. Уонна биир ааспыт конгресс кытта эдэр ыччат халаата диэн тэриллиэхтээх диэн быһаарыы ылыммыппыт. Татаардарга уонна башкирдарга оннуктар бааллар. Биһиэхэ тоҕо эрэ кыаллар. Ити туһунан ким Шамай Иван Иванович мин ыйытыыларбар туох диэн этиэн сөбүй? Этэбин. Так, оттон биһиги татаардары, хакаастары ыҥырдахпытына, нууччалыы мунньахтыырбытыгар тиийэбит. Ол хайдаҕый диэн ити. Ити биир. Тылбаасыаппыт, тылбаасыаппыт. Ити биирэ уонна буоллаҕына туох диэххэ үһүй? Кинилэр туохтара төлөбүрдэрэ ол били проездтарын биһиги кыаммаппыт буолан биир кинилэр бэйэлэрэ хаччыларынан баҕар өссө татаардар кэлиэхтэрин сөп буолуо. Чэ ол биир татаар кэллэҕинэ ол аатын ол арай тылбаастаахтара дии буоллахха ити боппуруоһу чоҕуна көрүөххэ сөп. Онтон мунньаҕы нууччалыы көһөртөн мин холобура үрдээн туохтуубут ыарырҕатабын ити нууччалыы тылга көһүөхтаахпыт. Тылбааһы хааччыйар иһин буоллахха ыҥырыахха эптиэ. Ону татаартар холобуру төлөөн кэлиэхтэрэ, оттон хакаастар, алтайдар бэйэлэрин төлөөн кэлиэхтэрэ уһуох. Ону эмиэ учуоттуохха наада. Ити так. Устаап туһунан ким баҕалыста информацията биэрэрэ? Эйиэхэ микрофон наада? О, миэхэ микрофон наада. Сөп. Дорооболорун дьулустааммыт. Устаапка регистрация, устаабы диэн буолла. Тэрилтэни бу МПО курдук регистрациялыырга иккитэ биэрбиппит. Бастыгыбытын бастыгыбытыгар мин Министерство юстицияттан отказ ылбыппыт. Онтон бу икки сырыыбытын хотутаата ыам ыйын хаалынытыгар биэрбиппит. Ол онно эппиэтин бу күүтэ сылдьабыт. Госуслуги нөҥүө биэрбиппит дистанционно. Ол оннук ньыманнан төлөбүрэ суох буолар эбит. Ол иһин билигин даҕаны аккаастаатахтарына үһүстээн баҕас регистрацияланар инигэн эрэнэбит. Дьөгүөр Курков, мин мин маннык этиилээхпин. Анньа уустугуруута, ол аата сыана итиэннэ кризис бырыһыана аһары барыыта баар. Саха дьонун олоҕор хайдах туох хайдах дьайыылааҕый, кэскилгэ туох охсуулааҕый диэн боппуруоһу туруорабын. Ону хайдах эппиэттэһэбит дуу, туох иһин диэн вопрос турара эрдэ. Тоҕо диэтэххэ, бу кризис дьон олоҕор-дьаһаҕар охсуута өссө хайын күһүн биллиэҕэ. Бюджеккэ буоллаҕына эһиилги бюджеттэн биллиэҕэ охсуута. Онон буоллаҕына ити отоһуонаҕа буоллаҕына аска таҥаска биллэ улаатта. Тууска холобура 30 бырыһыан диэн, 32 бырыһыан. Былаас этэринэн 10-12, 18 20 бырыһыан диэн. Улаатыыта инфляция кредит кэнниттэн билэбит, онон ити улахан охсуулардаах. Онно ити итиннэ ити боппуруоһу инникини этэн бастаан балаһыанньаны анаарыыны хаҕылыаххайын диэн этии киллэрэбин. Биир аналитиктары истэн хайаан туох да быһаарыы ылыллыбат да буоллаҕына дьон санаатын истэр наада буолуо эҥэрдэттэн Микрофон. Дери, барда. Тутуулары бар. Егор Петрович этиитэ мин олох күүскэ өйүүбүн. Тоҕо диэтэххэ, биһиэхэ ааспыт историябытыгар бу Саха сиригэр 30 сыллар бүтүүлэриттэн улахан кыраан сыллар кэлбиттэригэр, онтон сэрии мэҥэстибитигэр Саха сиригэр түөдөнчө Түөрт таха тыһыынча киһи сутаан хоргуйан өлөн турар. Онон буолааччы биһиги саха омукка үрдээх ыарыылаах боппуруоспут буолар уонна биһиги экстремальнай климаттаах дойдуга олоробут. Онон буолла бу Егор Петрович этиитэ халҕаан биһиги тыа хаһаайыстыбатын министерствотыгар уопсайынан кэпсэтии таһаарыыны Саха конгреһа инициируйдуон эбэтэ, көҕүлүөн эбэтэ. Тоҕо диэтэххэ буоллаҕына, билигин тыа хаһаайыстыбатын министиэристибэтэ урукку хастаабынан сүрдээх улахан дьиэҕэ үлэлии олороллор. Ол гынан биһиги бука бары көрөбүт, Хас биирдии дэриэбинэҕэ сүөһү ахсаана быста аҕыйаата. Тоҕо диэтэххэ, Бу кэнники балаһыанньа бу уматык сыанатыгар арааһына бары өттүнэн эбэтэр ити бары өттүнэн ити көлүөнэ уларыйыыта уонна ити кураан дьыллар кэлиилэрэ эбэтэр сорох ыйга уу наһаалыыта бу сүөһүнү иитэр ынах сүөһүнү иитэр кыаҕы олох биэрбэт буолан иһэр. Онон буолла билигин тыа хаһаайыстыбата уонна уопсайынан биһиги республикабыт салалтата бу тыа дьоно тугунан аһаан таҥнан олоруохтарай диэҥҥэ улаханнык боппуруоһу боппуруос проблема быһыытынан көрөн итини үөрэтии чинчийии уонна олоххо киллэрбитинэн барар дьаһаллар наадалар. Михаил Ефимович биһиги бастакы Ил Дархаммыт, Аан Дархаммыт Үрдээх үчүгэй бу куһу-хааһы эҥин итини бытархай бу дьиэ кыылын иитиини, көтөрүн иитиини саҕалыы сатаабыта. Ол хомойуох иһин улаханнык тэнийбэтэҕэ. Оччолорго ыал сүөһүтэ элбэх буолан, онно необходимость да суох курдук этэ. Билигин буоллаҕына дьон сүөһүнү тутара үрдээн ыараата. Сылгы иитиитэ эмиэ улахан ыарахаттардаах. Онон бу хоруолук курдук, коза курдук, бу кус-хаас курдук, кус-хаас эмиэ иннэ боппуруостардаах. Ордук Саха Республиката ити коза иҥин курдук улахан хотуҥҥа наадыйбат, элбэх иигэ-аһаҕа суох, аһылыга кыра. Итинник кыыллары иитиигэ улахан болҕомтону туһаайыаххайын диэн Мин ити көтөҕүөхпүн баҕарабын. Саха дьоно арыый атыны күүтэллэр. Биһи уол ырыа айы тыл боппуруоһа, тыа хаһаайыстыбатын боппуруоһа, ибинньэ, куурусса боппуруостарыгар ороһорбут оччо наадата суох курдук көрөбүн. Мин бэйэм бэйэм личное мнением, тоҕо диэтэххэ Иннэ эмиэ күнүстэри-түүннэри хамнастаах үлэлээх дьоннор элбэхтэр. Сыыһаллара да буолуо, табаллара да буолуо, ол гынан баран биһи критикэлиир эрэ, критиканство эрэ өттүгэр турар кыахтаахпыт диye боппуруос. Мин буоллаҕына туох диэхпин баҕарабын. Саха Конгресстан дьон эргэ бу олохпут, күннээҕи олохпут уонна бу республика уонна дойдубут политиката политикатыгар сыһыаны биир саха дьонун талыллыбыт дьоно туох диэн мнениелаахпытын, туох итиннэ туох сыһыаннаахпытын билиэхтэрин баҕараллар. Биһи буоллаҕына кулуарнай кулууп курдук дьон санаатын уопсай күүстээх санаатын отражайдаабакка эрэ ол бытаха иккис үһүс эшелоҥҥа турар боппуруостарынан дьарыктанааһынынан сырье уостан конгресс аатыттан ааһы кутталлаахпыт диэн этиэхпин баҕарабын. Онон түмүктээн эттэхпинэ биһиги күҥҥэ күннээҕи повесткаҕа политическай да буоллун, экономическай да буоллун бэйэбит мнениебытын норуокка бэйэбит дьоммутугар сахаларга этиэхтээхпит уонна ити боппуруоска биирдиилээн да буоллун, коллективнай да буоллун мнениены күүскэ оҥоруохтаахпыт диэн. Хаҥатыҥ это хаалыахтаахпыт уонна бытахай боппуруостарга хайдыамыахха наада диэн. Микрофон. Буоллаҕына ити бу бэйэбит иһигэр үчүгэй үстээх семинардары бэйэбит испитигэр ыытан ити боппуруостары барытын үчүгэйдик аттааччыбыт наада диибит потому что бу экопоселениеттан аҕалаан администрированияҕа политика международный глобальная политикаҕа тиийэ барытыгар билиҥҥи киһи барытыгар быһаарыстаҕына эрэ барыта тутах буоллаҕына конечно ыраах суукка диэбэт олун буоллаҕына бэйэбит испитигэр туохтаан холобур инник боччумуран былааннаан баран үлэлээн бу тарҕатар дьоннор таҥнаах буолуохтаахтар дии. Мохолуор Валерий эттэ дии. Ити компакт дворовой хаһаайыстыба диэн предлагайдаахпыт хас да сыл буолла. Ондо экопоселение диэн истиэхтэрин да баҕарбаттар. Көхсүлэрин ханьаана. Ол холобур Хаха Кэнгириэс аатыттан оннук дуораан иһин тахсар буолла уже истэр буолан барыахтара. Ону бэйэбит испитигэр холобур. Глобальная политикаҕа быһаарсар да киһи Не то, что там под ковром что творится. Аны иһин биир хайда эрэ билэһин дьахтар. Семей вообще биэни олох бүттэ. Уонна кириэтэ. Ыччата эмиэ үтээстибит ити. Икки университет оҕолоро биһиэхэ уохтар. Кэлиэхтэрин да куттаналлар дуу или биһи үлэлээбэппит дуу. Очень много минусов биһиэхэ баар итин таһалта. Норуот тыынар хааларыгар бэйэтин илииһин тэлбэтииритэ тэлбит курдук тыла уонна уоллаана аһыыр астаах, дьарыктаах буолар улахан суолталаах. Онон ол онно биһиги иһин биир конгресс улахан болҕомтобутун уурарбыт наада диэн этэбит. Алексеева Зоя Владимировна тыа хаһаайыстыбатыгар таах хаһаайыстыбатын кытта үлэлэһиэххэ наада диэн буолла. Онно мин санаабар конкретно этиилээх тахсыахха наада. Билигин холобура дьон барыта ити 35 тыһыынчаны сирэр. Тоҕо диэтэххэ өскөтүн эн алтын хоккубайга үүккүн туттарар буоллахха икки буолуоххун наада биир-икки ынахтаах да буол. Ону бала биир-икки ынахтаахха 35 тыһыынча ити сөп ынаҕыгар ылар уонна айаҕыгар аһыыр. Онтон бала холобура биэс ынахтаах буоллахтарына кинилэр туттарыахтарын наада үүттэрин. Оччо ИП буолаллар. Ону ол ИП буоланнар нолуоктарын нагрузката Ким биир ол элбэх ынахтаах да киһи, кини даҕаны холобура ити социальнайга 36 тыһыынча хас эрэ мөһөөгү булгуччу киллэриэхтээх. Холобура ол бу сүүрбэ ынахтаах киһи оннук киллэрэрэ дуу, бу биэс ынахтаах киһи киллэрэрэ дуу. Нагрузка совершенно несоразмерная. Онон былаанан ити туох диэн этиилээх тахсыахха наада. Харахпыт ортотугар Ленскэй улууһун премьера баар. Онно холобура бу ынах ыанар ынах баһыгар 35 тыһыынчаны биэрбэт да эрдэхтэринэ, кинилэр ынах баһыгар 25 тыһыынчаны биэрэллэр этэ уонна туох бюджеттэн бэриллэр дотацияҕа литр үүтү аҕыһуон хоккубайга дылы эбэн оннук тутар этилэр. Ол иннинэ буоллаҕына Ленскэйгэ ынах сүөһү аһара аҕыйах этэ, Уонна хоннук өссө көҕүрүү турбута, өрүттэр да кыаҕа суох. Билигин буоллаҕына онно икки дуу, үс дуу төгүл эбиллибит ынах баһа. Тоҕо? Тоҕо диэтэххэ буоллаҕынан, холобура, хас биирдии ынахтаах кэтэх ыалга ыанар ынаҕын баһыгар хаччыылар 35 тыһыынча уонна билигин даҕаны буолла холобура оройуоннара ол аҕыс хоккуойга дылы эбэн дотациятын эбэн хоннук тута олороллор. Дьиҥинэн аһара боростуойа туоҕу сүөһүнү эспэт суол. Итини тоҕо кыайан өйдөөбөттөрүн холобура харахтарын ортотугар маннык пример баар. Тоҕо ылымматтарын мин хатаан өйдөөбөппүн. Ону буоллаах холобура конгресс, конгресс аатыттан хотя бы ити биир тыын суолу быһаарсарга үүккэ кэтэх ыаллар үүттэригэр 35 тыһыынчаны ылар ыаллар үүттэригэр сыанатын үрдэттэриэххэ наада. Итиннэ олох конкретно олох били целенаправленно үлэлиэххэ наада. Итинник этиилээхпин. Бу съезкэ ити делегаттары ыҥырыыга өссө биири этиэхпин баҕарабын. Биһиги итэҕэллээх дьоннорбутун умнуохтаахпыт. Айылҕалаах дьоннорбутун умнуохтаахпыт. Хайаан даҕаны аттыбытын илдьэ дьиэхтээхпит. Кинилэри истиэхтээхпит уонна батыһыахтаахпыт. Сирдьиттэрбит кинилэр буолуохтаахтар. Итэҕэл оҕо биһир атыппыт суоҕа. Аны сийиэскэ итэҕэл төрүттэрин уонна хайысхаларын аахсыбакка эрэ ыҥырыахтаахтар. Итэҕэл диэн биир сүнньүлээх буолта. Биһи итэҕэлбитин тилиннэрдэхпитинэ, төрөтөн таһаардахпытына, тылбыт тиллиэҕэ, хаха-хаха буолуоҕа диэн өйдөбүлгэ мин баарбын. Тыа хаһаайыстыбатыгар уонна экология боппуруоһугар мин Ил Түмэн личный прием диэн ыытар эбит этэ. Онно суруттараммын этиилэрбин киллэрбитим. Ону бу ынах сүөһү, ото сүөһү ас били үүт заготовката кыччаабытыгар тоҕо дьон быйыл күһүн тыаҕа тахсаммын мин иһин өр буолбутум. Ол бириэмэҕэ буоллаҕына дьоннор ынахтарын били үүт сыаната чааһынай киһиттэн тутар сыаналара 10 эрэ холкуобай. Ол иһин дьоннор ынахтарын ыыталаан кэбиспиттэрэ. Бэйэм аймахтарым кытта ыыппыттара. Олох биирдэ ынахтарын ньирэйдии подсос ыталаабыттара. Инньэ гынан тон үүт аччаабыта быйыл кыһын сразу билиннэ. Быйыл арыы да суох буолла, уопсайынан үүт ас аччыт сразу аччаата. Маны мин Находкиҥа вопрос быһыытынан эмиэ эппитим, оттон үс боппуруоһу киллэрбитим. Ону оттон кини син сөпкө этэҕин диэбитэ уонна учуоттуохпут игин диэн баран оттон туох учуоттааһына кэлиэҕэй суох буоллаҕа дии. Уонна кимҥэ Сахамин Афанасьевка эмиэ бу Амма баһа мас кэрдиллиитэ уопсайынан мас кэрдиллиитигэр Бу уонна өртөөһүҥҥэ иһин эмиэ этэттээбитим. Ону чэ эмиэ сөпкө этэҕин диэн курдук буолбуттара даҕаны, ханан даҕаны туох даҕаны улахан движение буолбат киһи этэрин истибэт курдук биһи былааспыт. Чэ, конкретно мин инньэ диэн саныыбын. Тыһыынча ыал олорор буола, онтон 9 эрэ тыһыынча ыал сүөһүлээх. Ол аата уонтан эрэ таха бырыһыана. Уоннааҕыта олох да сүөһүтэ олохтоох олорор. Онтон була тимааҕын үчүгэй баҕайытык сөпкө этиллибитин курдук ааспыкка улуу сэрии кэмигэр 60 тыһыынча киһи хоргуйан өлбүтэ чуолкайдаммыта. Билигин буоллаҕына нэһилиэнньэбит республика 1 миллион киһи буолла. Сүөһүбүт ахсаана лаппа аҕыйах ол сэрии кэминээҕэр. Онон буоллаҕына туох эмэт таххар түгэннээх ыарахан кэмнэр кэллэхтэринэ то сэрэхтээх балаһыанньа олорорбут биллэр ити бастакытынан. Иккиһинэн буоллаҕына онтон ити кыра омуктарга баар ассоциация коренных малочисленных народов севера курдук уруккаттан тэриллибит тэрилтэлээхтэр. Кинилэр буоллаҕына боппуруостары туруорсуохтарын син. Кинилэр этиилэрин истэр механизмнар бааллар. Кинилэр Россия Федерация таһымыгар даҕаны холкутук таххыахтарын син. Аан дойдуга даҕаны таххыахтарын син. Онтон буоллаҕына бу саха омуга хайдах эрэ куолаһа ханна даҕаны иһиллибэт, баара-суоҕа биллибэт буолан хаалла. Онон туох бу Конгресс үлэтэ, Конгресс съеһин үлэтэ олох булгуччу сырдатыллыахтаах диибин. Туохха интернетинэн игин. Вот уонна буоллаҕына бу инники үлэҕэ бу Конгресс суолтата булгуччу үрдүү туруо диэн эрэбиллээхпин. Кыахтаахпыт ол курдук бу үс сыл тугу үлэлээн кэлбиппитин отчуот курдук оҥорон кинигэ да буолбатар электроннай варианынан тарҕатан булгуччу тугу оҥорбуппутун кэпсиэххэ наада. Бэйэбит оннооҕор бу үбэбит чилиэннэрэ тугу гынаҕытый диэн ыйыталлар, ол иһин туох оҥоһуллубута кэпсэниэхтээх. Оттон уонна буоллаҕына бу билиҥҥи балаһыанньа быһыытынан холобур биһиги экологтар манна улахан кыбытыылаах балаһыанньаҕа киирэн олоробут. Тоҕо диэтэххэ экологияны аһаам үһүрүттээн киргитэр, киртитэр, алдьатар промышленнай тэрилтэлэри утары биһиги хаҥардахпытына оттон бу аныгы балаһыанньа кэминэн бюджеты хаамай биэрэр тэрилтэлэри утардыгыт, бу норуоту аччыктааһыҥҥа тэбээри гынаҕыт диэн буруйдааһыҥҥа тиийэн дьыала. Онон буоллаҕына итиннэ иһин биир үлэлээбит курдук үлэлиибит эрээри итиннэ хайдара арыый тугу эрэ көрүннэхпитинэ сатаныыһы курдук. Отон биллэн турар бу съезкэ бэлэмнэнии бастакы съезкэ бэлэмнэнии курдук бара турар буолбатах диэн отон аһаҕастык билиниэххэ наада. Биһи билигин бу үс сылга буолуохтаахпытын хайаан да оҥоробут диэн санааттан ити тэрийэ сылдьабыт, устааппытын тутуһаары. Манна буоллаҕына тугу этиэххэ наада, бэлиэтиэххэ наада. Чэ, холобура, ити Дьулустаан Осипов устаабы уларыта сылдьабыт, үлэлэһэ сылдьабыт диэти. Итиннэ буоллаҕына регистрациялатар кыһалҕаттан устааппытын уларыта сылдьабыт. Тугун сорох балаһыанньаларын иһин ханнык эрэ балаһыанньалар уларыйаллар. Ол гынан баран биһиги 15 сыллаахха 19 сыллаахха ылыллыбыт олунньу 15 күнүгэр диэн ити туохтуубун 15-и кытта букуйабыт. Ылыллыбыт устааппытын ону тутуһуохтаахпыт уонна буоллаҕына биһиги өскөтүн бу регистрацияламмыт устааппытын ылыннахпытына даҕаны ону. Ол онтон кэлэр сийиэскэ, холобура билигин успейдаатахпытына билигин, ол гынан баран итиннэ киһи баҕар биһи туохпутугар сөп түбэспэт иин балаһыанньалар киирбит буолуохтарын сөп, тоҕо диэтэххэ туох туох баар, холобура ити мин үөһү кытары олуйсуулар бааллар этэ. Ону били регистрацияны ааһар туһуттан диэн эмиэ түгэннэр бааллар. Ити биһиги бэйэбит ылыммыт устааппытын биһиги тутуһан иһиэхтээхпит диэн ити өйдүөххэ наада. Ити биир. Иккис буоллаҕына туох улууска үлэни хайдах күүһүрдэбитий диэн. Оттон кистэл буолбатах улууска билигин даҕаны бу общественнай үлэни тэрийии сүрдээх уустуктардаах. Тоҕо диэтэххэ буоллаҕына улуус дьаһалтата дьиксинэр, ханна эмит актыыбынас иҥин тахсарыттан иҥиннэриттэн сорох улуустарга арый көҥүллүк үлэлииллэр, оттон сорох улуустарга буоллаҕына дьон сүрдээҕин куттанар. Мин оттон өйдөнөр биричиинэлэринэн улуустар ааттарын ааттыырым манна табыгаһа суох, онно оннук, манна маннык диэн, туой ити бэйэтэ даҕаны субъективнай сыаналааһын буоллаҕа дии. Уонна маны тугу бэлиэтиэххэ нааданый диэ. Өйдүүргэ курдук үс сыллааҕыта бастаан хаалыыбытыгар биһигини туох былаас өйүүр курдук саҕалаабыта, өйөөн киирэн барбыта. Ол кэнниттэн оттон мин хэрэйбинэн туох үөһэттэн улаханнык дьаҕарыллыбыттара, ол кэнниттэн ити тохтоон хаалбыттара сөп. Вот. Ол отон оннук буолуохтааҕын кинилэр суоттаныахтарын да сөп этэ. Онон бу биһи билигин оттон бу билиҥҥи тэрээһиммитигэр былаас син биир улаханнык орооһо таһытыһыаҕа. Онон бэйэбит актыыбынаспытынан эрэ кыайар кыахтаахпыт. Бу дьэ туох кубата быһыытынан хүннүнэн оттон бу кубата туохтуоҕа тутуһуллуоҕа кыра саҕарыйыылар кыра буолуохтаахтар биллэн турар. Биһиги улахан баайдык маннык хамсатан киирэн барыһыахтаахпыт быыһык параларбытын. Вот онно буоллаҕына билигин дьоһулугура бэс ыйын ортотун аһарбакка дии саныыбын эптиэ. Ортотун аһарбакка ыһыахтар, нэһилиэктэр ыһыахтарын иннинэ туох мунньаҕы тэрийиэххэ наада. Бу мунньахха буоллаҕына делегаттары талыахха наада. Аны туран делегаттар талыллыбыт мунньахтара мунньахтарын протокола биһиэхэ кэлиэн наада. Сөп? Вот. Ону туохтуурга ситиһэргэ эмиэ ыарахаттар баар буолуохтара. Сорох улуустарга диэн ити биллэр. Вот онон буоллаҕына маны отон кирдик даҕаны оттон күн күн бүгүҥҥүттэн диэбиккэ дылы күн бүгүҥҥүттэн тутуһан айан саҕалаа киирэн барыахха наада үлэни диэн. Бу туох делегаттары талар мунньаҕы тэрээһинин. Ону аны туран тугуй диэ улууска. Те биһиги бу үс сыл үлэлээһиҥҥэ оттон туох кистэлэ кэлиэҕэй туох биһиги аан маҥнай бу быыстала суох үлэлииргэ туруннубут. Правление 15 чилиэнэ састааба уларыйбыта. Сүнньүнэн бары бэйэбит кыахпытынан активнайдык үлэлээтибит диэн этиэххэ наада. Сөп? Оттон ол гынан баран оттон итэҕэспит быһаҕаспыт туох да сүрдээх элбэҕин ону билинэбит. Ол гынан баран оттон ол главнай ситиһиибит биһиги үс сылы толору үс сылы таһынан толору үлэлээн кэллибит диэн ити этиэххэ наада. Баҕар бары боппуруостарга активнайдык кыайан үлэлээбэтэхпит буолуо, ханнык эрэ боппуруоска бытаарбыппыт буолуо. Оттон мин өйдүүрбүнэн барытыгар киирсэ, харса хатыыппайдаһа, туруорса сатаатыбыт диэн мин бэйэм ити өйдөбүллээхпин. Ол гынан баран биһиги билигин улуустарбытын биһиги бөҕөргөппөтөхпүтүнэ улуустарбытыгар хамсааһыммыт тэнийбэтэҕинэ биһиги туохпут хайдахтыахпыт үһүбүй перспективабит инникибит оччо бэрдэ уһун. Вот ону буллаҕына ити эппитим курдук ити мэһэйдэр бааллар диэн. Ол гынан баран бу аан маҥнай холобура былаас оттон биһигиттэн үрдээн дьиксинэр этэ. туох оннукка-манныкка орооһон киирэн барыахтара, быыбардарга орооһуохтара иҥин диэн ону туран биһиги дьиҥинэн бэйэбит принциппитигэр тутуспу киллэрбиппит. Аан бастакыттан биһи быыбардарга орооһу уохтаахпыт диэн. Орооһу уохтаахпыт диэн ол аата ханнык эрэ партияны төһө да бэрт дем курдук буоллун, партия буоллун, ону өйүү уохтаахпыт быыбардарга кандидатуралары, ханнык эрэ кандидатуралары өйүүрүнэн бу холобура Саха Конгреһын аатыттан өйүүр үлэ бары уохтаах диэн ити принциби тутустубут. Инньэ гынан миһаныахпар былаас оттон бу дьоннор кырдьык оттон наадалаах ото холобура бу норуокка наадалаах сыалынан дьарыктаналларын дьарыктанарбытын уонна көннөрү туоҕунан туох диэххэ политиканствонан дьарыктанар былаана оһохпутун оттон өйдөөн миһаныахпар сыһыаннара сыһыан туох оҕус буолла диэханыбын ордук буолла диэхан ото ордук диэн буолуо да нормальный оҕус буолла диэханыбын аха туох то нейтральный ол оннук балаһыанньа эмиэ улуустарга үөскүүрэ наадалаах этэ улуус баһылыктара бу конгресс холобура филиаллара үлэлээх киирэн бардахтарына онтон куттаммат титирэстээбэт буолуохтарын наада этэ уонна өссө бу биһиэхэ бу наадалаах эбиттин өссө өйдүөхтэрин сөп этэ. Онон ити улуус филиалларын биһи кыайан тэрийбэтэхпит, оттон правление биһиги уонна тобучуолаан председатель биһи итэҕэспит, ол пока кыллыбакка турар. Вот мин оттон билигин чопчу этэр буоллахха Амма улууһун туга филиала диэххэ, оттон Амма улууһун конгреһын конгреһын актыыба күүстээхтик үлэлээтэ уонна бу Амма баһын кэрдиигэ утары үлэҕэ күүскэ үлэлэстэ диэн этэбин. Так, уонна Бүлүү Бүлүүгэ баар биһиги конгресспыт биһи филиал диэн ити тылы туттар кыахпыт суох, тэхини биһи итини институционально киллэрэ иликпит. Ол гынан баран бу съезкэ ити боппуруоһу туруоруохпутун наада. Бу филиал диэн. Тон бу манна Семен Морович эмиэ итини биһи правлениебит иһэр туруорса сылдьыбыта. Ону тон кыайбатахпыт пока кыайа илик этибит диэн. Онон бу филиаллар үөскээһиннэрэ сүрдээх наадалаах диэн. Ону ити ханнык улуустар ханнык боппуруоска үлэлээбиттэрий диэҥҥэ ити Бүлүү Бүлүү филиала диэх условно онон оттон биһи дьоммут Светлана Тарасовна Иванова салайааччылаах лидердаах оттон онно хас да киһи үлэлиир. Бу дьон буоллаҕына тон активнай үлэни ыыттылар туох бөҕү тоҕор полигону полигону бу тутууга бэйэлэрин оттон этиилэрин киллэрэр. Сөп. Уонна пока ити боппуруоска билигин тот Бүлүү администрацията быһаарыы барыттылар. Сөп. Итигирдик онтон үсүһүнэн мин ааттык кыахтаахпын бу Үөһээ Бүлүү ото билигин Мурхалей Степанович Хөбүлүү хуһаҕынан баран Мурхалей Степанович Макаров туох биһиги представительбит туохтан талыллыбыта сүбэҕэ бу история историяны уонна кыраайы үөрэтиигэ конференцияны тэрээһин боппуруоһугар сүрдээх үчүгэйдик күүскэ ылсыһан бу үлэлээтэ диэн этэбин уонна буоллаҕына конференция ситиһиилээхтик барда. Так, оннук уонна дьэ туох мин отон аһабыт буоллахпына ситэрэн биэриэхтэрэ улууска улуустарга активнай үлэни ыыттыбыт диэн туохтук киэн туттан этэр кыахпыт суох. Ити Аны туран ол тугу туох туһатыахха наада биһи туоруохтаахпыт ити итэҕэспитин ол аата буоллаҕына кэлэр сийиэскэ дьэ хамаанданнан кэлэн бу биһиги кэлэр кэмнэргэ хайдах туох боппуруостарга күүскэ үлэлэһиэхтээхпитий диэн өйдөөн дьүүллээн мунньахтыахпытын наада. Уонна онно хайдах эрэ быһаччы өйдөөх санаалаах барыахха наада. Туох улуус филиалларын үлэтин балаһыанньатын дьиҥинэн биһиги ол конгресс правлениетыгар бэлэмниири бэлэмнээбиппит. Вот, аха, сүбэ. Бу итини биһиги кэлин оттон кимниин кэпсэтиибитигэр филиаллар диэни туохтуохха диэн тутуһуохха диэн сүбэ диэн ити атын өйдөбүл итиннэ биһи туохтаах хаалбыппыт. Ити бу Владислав Петровичка ити этэбин. Итиннэ батыллыбыппыт. Улуус сүбэлэрэ улахан атын тэрилтэлэр буолуохтаахтар. Биһиги Конгресс сүбэлэрэ буолуохтаахтар. Конгресс сүбэтэ бу биир баар буоллун, онтон улуустарга филиаллаах буоллун, ол аҕыйах да киһилээх буолуон сөп, үс да киһилээх буоллун, биэс киһилээх буоллун, 20 киһилээх, 30 киһилээх буоллун сөп дии. Филиал аата филиал, ол быһыытынан кини үлэлиэхтээх уонна кини өскөтүн улуус сүбэтэ тэрилиннэҕинэ, баар буоллаҕына, ону кытта бииргэ үлэлэһиэх сөп. Уонна уопсайынан улуус туох да сүбэлэрэ тэриллиилэригэр кини улахан кыттыыны, утан улахан үлэни ыытыан сөптөөх диэн. Мин оттон билигин бу этии түмүгэр этиим түмүгэр Саха туох ийэ тыл диэн хамсааһын Егор Петрович Жирков ийэ тылы төрүттээбит киһи бу иннибэр олорор. Бу ийэ тыл диэн хамсааһыны биһи билигин улаханнык таһаатахпытына Ити билигин кыратык Семен Морович уонна ким ким Валерий Николаевич дискуссиялаһан ыллылар. Ону буоллаҕына ити боппуруос онтон биһиги өскөтүн отон мин хатылыы барбаппын элбэхтик бу саха тыла билигин хаамай хайдан турар кэмигэр дьэ чахчы оннук куоракка ханна баҕарар хахылыы кэпсэтиэххэ сөп бэл туохха Сбербааҥҥа киирдэххинэ бааннарга киирдэххэ киһи хахылыы кэпсэтэр медицинскэй тэрилтэлэр сорох маҕаһыыннарга эмиэ оннук баар ким да туохтаабат эн тоҕо хахылыы хаҥардыҥ диэн күргүйдээбэт вот ситиһии бөҕөтө оттон биһи искусствобытыгар киинэбитигэр эҥин Ол гынан баран дьэ бу төлөпүөн туһунан тылбытыгар улахан охсуу уонна буоллаҕына бу боппуруос биллэн турар отон биһиги баарбыт тухары актуальнай буолуо диэхтэрин тыа боппуруоһа тыа иһин боппуруоһа онон ити бу кыттааччылар эһиги ити сөпкө эттигит тыа хаһаайыстыбатын боппуруоһугар тыа иһин хайыннарыы боппуруоһугар сийиэс үлэлиэхтээх этиилэри киллэриэхтээх диэн. Онон биһиги манан ол бүтэн хаалбаппыт, оттон бу сүбэ группатыгар иҥин этиилэр киириэхтэрэ. Туох сийиэс повесткатыгар этиилэргитин киллэрэ турар турук. Онтон туран буоллаҕына отчуот туһунан этэбин. Отчуоттуур дакылаат кылгас буолуоҕа. Мин туоҕу отчуоту суруйа сылдьабын. Ол отчуот сүрдээх уһун. Ол ону аахтахха, били Никита Сергеевич Хрущев дакылаатын курдук буолуоҕа. Онон буоллаҕына тугунан бэчээтинэй тугунан оҥорон тарҕатыахпыт, үстүү сэргэтигэр бэчээттиэхпит диэн саныыбын. Ол туоҕу ол гынан баран. Ол гынан баран буоллаҕына, дьэ бу билигин манна биһиэхэ билигин кытта мунньахтыы олорор правление чилиэттэригэр уонна туһааннаах комитеттарга үлэлээбит дьоҥҥо эһиги бэйэҕит отчуоккутун эмиэ миэхэ туттарарга тиэтэйиҥ. Сөп, онуттан мин тута этэбин, ол мин тугу гыммыппыный диэн, отон билигин ол үс сыл ааспыта кэннэ ханы охсорго эмиэ наһаа чэпчэки буолбатах. Онон тугу өйдүүргүтүнэн, тугу аһаныыргытынан суруйан киллэриҥ, мин онтон тутулуга ону кэтэспэккэ суруйа сылдьабын, билэбин итинник итинэн дьарыктанар наһаа туох дьыала, испэрэ дьыала. Отон мин анаан-минээн холобуру үлэлээн киһи диэн киһи быһыытынан туохтар докумуоннар да миэхэ бааллар, туохтар да бааллар, протоколлар да бааллар уонна хаһыаттар били туохтар уура сылдьабын. Биһиги Айыы суола хаһыат таһаарыытыгар итиннэ барытын бэчээттээн испит буоламмыт онно сыллааҕы отчуоттар практически үс хаһыат үс хаһыатка барытыгар ити сурулла сылдьаллар. Сөп итигиттик. Онон буоллаҕына туох мин оттон бу уһун иһинигэ сэтиим түмүгэр бу съезпитигэр үчүгэйдик бэлэмнэниэххэйиҥ, үчүгэйдик бэлэмнэниэххэйиҥ. Да уонна оттон туох бу туох оҥорбуппут били схема оҥорбуппут бу схеманнан правление чилиэттэрэ бэйэлэригэр эмиэ улуустары туох ылыахтара бэйэлэригэр туох быһыытынан туох диэн ааттыылларый то моой ыланнар кинилэргэ түлэлиһиэхтэрэ ол онно дьэ ол ити туохтаһыы. боппуруостарын барытын эйэ-дэмнээх баайытын быһааран иһиэхтээхпит. Ити квота да боппуруоһун уонна буоллаҕына этиилэр киириилэрин уонна мунньахтар тэрээһиннэрин уонна делегациялар састааптарын уонна оттон туох холобура улууска туохтаммыт прикрепленный туох правление чилиэнэ эһигиттэн туох мунньах протоколун ыларга кыһаллыахтаах. Сөп, кэминэ тиийбитинник, отон түмүк кэмининэ отон өссө баҕар этиэхпит кыра аҕыйах мүнүүтэлээхпит, төлөөбүт бириэмэбитигэр 13 мүнүүтэ баар. Так, туох барыбытыгар махтанабын, бастатан туран правление чилиэннэригэр, сүбэ чилиэннэригэр бу биһиги үс сыл оттон үлэлээн кэллибит, өссө махтал тылларын ол сийиэскэ этэҥ этиитэхпит онно этиэм. Тыл таһардыбыт, таһардыбыт. Ону буоллаҕына маннык бу мин эттим, ону ким эрэ этиэх, итэриэхтээх, хоторуохтаах, урукку бичиккэ таһаарыахтаах материалын кубулутуохтаах диэн буолбакка, хас биирдии эппит киһи, эппэккэ даҕаны уонна санаатын саҕалаабыт киһи эһиги суругунан, бичигинэн бэлэмнээҥ, иэскэ Иван киирэр дуу, Беата аккыттан киирэр дуу, биир ол бэйиэскэҕэ киирэр киирэр биир бастакы күннэргэ бастакы күҥҥэ хаалааҥҥа чопчу ити этиллибитин курдук бэлэмнээх буолуохтаахпыт. Онон тоҕуллан киирбэт курдук. Онон буоллаҕына оннук кумаанан холор этиэптим бэйэ хас биирдии киһи мин этиибин хас биирдии киһи отойо бэтиитин манна киллэрэн кэҥэтэн хайаан өссө материал эбэн аналитика хайаан билимнээтэххэ хайаатахха ол үлэҕэ такка буолла ити ол онон буоллаҕына итиннэ Любай Ивановска аатыгар киллэриҥ ыытыҥ онтон мин буолла кинилиин балтараа кинилэ хаалтын кэннэ туохтуон буолла ити билиэхпит онно айах эбинэн онно ырытан бу оччоҕуна бу хүбэ аатыттан туох вопростар таххалар диэн чопчу боппуппун Онно отон итиннэ мин эппитим ол тоҕо киирбэтигин диэн бааспат туһугар бэйэҕит үчүгэйдик ис хоһоонун таһаараргыт наада онно этиигит Дьонно этиилэрин хомуйуоххайын диэн. Итиннэ улуустартан диибит. Бу улуустар хас биирдии улуус бэйэтэ улууһугар дьоно-сэргэтэ, олохтоохтор туох кыһалҕалаахтара, ханнык проблемнай боппуруостары туруоралларын түмэн киллэрэллэрэ эбитэ буоллар. Хас биирдии улуустан ол үчүгэй буолуо этэ дии саныыбын. Бу этиилэр буоллаҕына, холобур, аныгы бу киэҥник көҥүл дьоҥҥо маннык такабыллар туһаайыылаах киһитин санаатын иэскибитин диэн уопсайынан иэскэ буолбакка, сиэс кыттыылаахтарынан ыыталларыгар Оччоҕуна ол дьон аатыттан бэйэтин эрэ аатыттан буолбукка бу улууһум нэһилиэгим диэн онон тиэрдэр хайыр киилэ оччоҕо буолаанна онон биһи тугу өссө итиэбитий диэн бэйэтин аҥардас бэйэтин санаатын сиэс аатыгар бу сиэскэ хамайакка ыыттым инньэ диэн оннук ыытааччы элбэх буоллаҕа үстэ үс киһи буолар атын үс сүүс киһи сиэскэ кэлэр киһиттэн Уонна олор кэлин буоллаҕына, мин эппитим, мин олуйбутум, ону ким да туох да болҕоон солбото суох буолбут дьоннору диэн. Кэнгириэспит бу тугуй? Онон ол кэнгириэскэ кыттар дьоҥҥо кинилэр бэйэлэрин улуустарыттан, хас биирдии улуустан эмиэ уонна активнай дьоннортон ол тиэрэн Ты, конечно, туһаннаах хорох дьоннор аттара олор биллэр дьон эргэ санаатыгар сылдьар дьоннор этиилэрэ быһаччы даҕаны киириэн сөп буолла. Диэн Микрофон. Болдьохторго, Иван Иванович, ити делегаттар испииһэктэрэ мунньахтар ханнык кэмҥэ диэри буолуохтаахтарый уонна испииһэктэр хас чыылаан киириэхтээхтэрий? Итини биһиги билигин ити дьүүллэспэккэ хааллыбыт уонна ити бэлэмнээбэккэ хаалбыппыт. Онтон мин анаабар 15-ке дылы мунньахтыахха наада дии саныыбын. 15 сылааллы сүүрбэҕэ дылы диэтэхпитинэ туох тарыахпыт ол кэнниттэн биһиги кыайан үспүйдүөхпүт суоҕа. Ким тыл этээринэн Зиновий? Зиновий этэҕин да тиийин көтөҕөн дии. Бу аас нэһилиэктэри кэрийбиппит эти үүт харчыта ордуктуу эбэтэр төбө харчыта ордуктуу диэн. Ону ити конгресска киирэн көрсүөхпүт. Онно балай да нэһилиэги кэрийбиппит, онно сорохтор олох үүт харчыта харчы үүтү харчыга туттарарбыт ордук, биир дэриэбинэ, биир дэриэбинэ эбит буолла олох сүөһү харчы сүөһү төбөтүгэр ыларбыт ордук диэн. Ону ити үөрэтэн көрдөххө, ханна маслозаводтаахтар, олор Үүтү туттараллар эбит, маслозавода оһохтарын сүөһүтү бэтэх харчытын алаллар эбит. Сөп. Ону мин маннык этиилээхпин. Холобура, бу иэспитигэр биһиги били Ил Түмэнтэн комитет председателлэрин ыҥыран кэпсэтэр кыахтаахпыт да диэн ыйытаары. Ото ыҥыра сатыахха ити үчүгэй этии. Ханатаары гына дьабаһаалыста итиннэ ити. Тыа ордук улуустарга уонна да бу хас биирдии конгресс чилиэнэ дьоҥҥо сэргэҕэ бэйэтин санаатын тириэрдиэн наада. Саха аҕыйах, элбэх саха ыччата хаайыыга олорор, элбэх саха киһитэ арыгы охто сылдьар, онуоха үлэтэ суох үгүс, онуоха биэси тылланан туран хаччы иһин баран сэриигэ өлөр-сүтэр, бааһырар, эчэйэр аҕыйах сааннаах норуокка генофондаах элбэх кутталлаах диэн бэйэбит санаабытын тириэрдиэхпитин наада диэн мин этэбин. Бу буола турар событиелар бу кэлин кэлиҥҥи отой бу сүүрбэкки сылга хаҕаламмыт событиелар көрдөрдүлэр киһи уопсанан аан дойдуга буола турары дэбигис өйдүү охсубатын. Уонна буоллаҕына көстөр дии омук бэйэтэ бэйэтин эрэ кытта хаалаҕалар дии. Онон буоллаҕына биһиги бу конгресспыт дьиҥнээх сыала-соруга бу омук өйүн-санаатын түмүү буолуохтаах уонна өссө туох-туох вызовтар, эттэххэ вызовтар кэлэллэрэ биллибэт. Көстөрүн тухары барыта уустугуран эрэр иһэр чинчилээх. Вот ол онно биһиги төһө кыалларынан бэлэмнэниэхтээхпит. Куорат да таһымыгар, улуус таһымыгар, нэһилиэк таһымыгар уонна отой сөпкө эттилэр, ыччаты ыҥырыахха наада. Ким буоллаҕына бу юристары чугаһатыахха наада диэн эмиэ муҥунутаата. Ол гынан баран ол дьоннорум эмиэ биһиэхэ отон ити квалифицированнай дьоннор наадалар, билиилээх-көрүүлээх дьоннор наадалар диэн ити санаа этиллэр. Дьиҥэр уонна туһалаах диэн Биһиги аһаҕас тэрилтэбит, онон улуустар бэйэҕит дьонноргутун эмиэ бу конгресска кучуйуҥ, ханна баар, ханна да баар буолуннар, куоракка да баар буолуннар, улууска да баар буолуннар, эдэр дьоннору ыҥыра сатыаххайын, кэскиллээх буолар наадатыгар уонна актыыбынайдык үлэлээн иһиэххэйин, Уйбааны кэтэһимэ, эптиэ. Олох Уйбаан хамсыны кэтэһэн олорума эптиэ. Бары ити ол чааһыгар этой бикэтиһаама өпкө эптиэ. Оҕото Уйбаан баарыгар дылы хайдах итиннигийдин ити олох ис сүрэҕиттэн кыйаханарын мин олох үчүгэйдик өйдүүбүн. Олох сөпкө этэр. Ол кини куттанар ити. Ити киһиннэ хайдах бүтэн алыахтаах диэн. Бары үлэлии сатыаххайыҥ эптиэ диэн ити ыҥырыыннан дьэ бу биһи бүгүҥҥү сүбэ мунньахха сүбэ мунньаҕар кыттыбыккытыгар барыгытыгар махтал.